En dêrnei, achte Popkema, sil ik my ta jo rjochtsje. Op 'e tee by de keizer. Kensto har, de nuete hakkers en krakkers, de skrassende passanten en provinsjale mandarijnen, de hearrige skribinten dy't kreas foar foarm en earnet fint, tsjinster, har risselet op tee by de keizer? Kensto har, de godders, fan wa't men gjin boek lêze kin of de